إن الله وملائكته يصلون على النبي، صلوا عليه وسلموا تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Моаршал да шуга, мехкахой, эфире «Иман» яха программа. Тахан вай хаттарашта жоп дала вай студе венав Вежарий-Юртара имам Хазнаькъан Ӏалихан. Ӏалихан, марша воагӀалва. Маршал да, Ӏала. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ӏалихан, хӀанз вай шийна чу дӀачудохаш дар хьажол бутт ба-кх, Зулхьиджат бутт, нах хьажцӀа ухаш бола бутт ба, тӀаккха 10-гӀа дийнахьа гӀурба де а нийсхо, юххьанца вай дӀадолалуш лоацца из хьажол дазо хьоахаде вайна. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه والصالحين. اللهم افتح علينا فتوح العارفين بجاه سيد المرسلين، صلوات ربي وسلامه عليه. Дала диканца бекхам болба хьона, Ӏала. Ӏа яхача бесса вай езагӀа йола ха чу дӀачудолхаш да-кх вай. ТӀаккха цу хьажола дозал хьоахадалехьа, цу хьажола дозал, из хьажол хьадеш йолаш йолча цу моттигаца дувзаденна, цунца хоттаденна да. ТӀаккха кӀезига лоацца из моттиг хьоахаергья вай, из хьажол хьадеш йола, хӀана аьлча Дала из хьажол парз дар, из хьажол Дала бусалба наха из парз даь тӀадалар цу моттигаца хоттаденна да из. Укх лаьттан тӀа эггара езагӀа йола моттиг я из. Сий долаш йола беркате моттиг я из. Веза хинна волча Дала йоах Къуръан чу: إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. صدق الله العظيم. Укх лаьттан букъа тӀа эггара хьалха Дала ӀодегӀа долаш дола цӀа, ӀойегӀа йолаш йола фусам, шийна чухьа Ӏибадат деш йолаш йола фусам, маьждиг да-кх цига ловш дар. للذي ببكة, йоах Веза хинна волча Дала, Макка тӀа йола хьажцӀа да из, аьнна. ТӀаккха из аят доссар цун бахьан да, тхьовра вайна ма харра, Даьла Элча, عليه الصلاة والسلام, цу Палестине дагӀаш дола Масжидул-Акъса яхаш йолча цу маьждига тӀаверзаш, ялх бетта, 17 бетта, 18 бетта, аьнна, тайп-тайпара денад. ТӀаккха имам Бухаре чу, Даьла раьза хилва цунна, хьоахадаьд из. Цунна тӀаверзаш, ше мел деш дола ламазаш деш хиннад Элчано, عليه الصلاة والسلام. Масжидул-Акъса, Дала беркатагахьа совдоаккхалда. Дала цу жугтий кераста наьха, цар карара хьа а даьккха, бусалба наха хьакара дерзадолда. Амин. Дала цига ламаз де аьттув боаккхалба бусалба наьха. Амин. ТӀаккха бусалба наха боккха кхаъ а болаш да-кх, Дала Къуръана аят доссадаь, пайхамар цу Маккара хьажцӀенна юха тӀаверзаваьв из. Из юха Маккара хьажцӀенна тӀавийрзача, цига жугташа аьннад Элчанга, عليه الصلاة والسلام: قبلتنا قبل قبلتكم, ай, тха къиблат шул къиблатал хьалха ӀодегӀа ма дий шоай маьждиг, аьннад цар. Из Масжидул-Акъса, из хьалхагӀа дегӀа да, из къаьнагӀа да, из дезагӀа да, аьнна, дезагӀа хьажцӀа ма дий, хьалхагӀа ӀодегӀар хьажцӀа да, цига иштта дессад из аят. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة. Макка тӀа йола хьажцӀа да эггара хьалха Дала лаьттан тӀа Ӏибадатара ӀойегӀа фусам, аьнна. ТӀаккха Бакката, Макката аьнна, лугӀатагахьа ши вач йолаш я, цу шин тайпара иштта ши къираат хьаенай цунгахьа, Бакката, Макката, Ӏарбий меттагахьа. ТӀаккха тафсир Ӏаламнаха цун цӀи яккхара бахьанаш хьоахадаьд, тамашийна из Бакка аьнна, цунах цӀи яккхара бахьан да аьннад, из Макка зулам деш болча наьха, зуламан дай, харцон дай, цар фоарташ отташ, цар фоарташ ухьаш я из, аьнна, аьннад, цудухьа иштта цӀи яьккхай цунна, аьннад. Бакка аьнна. ТӀаккха Макка аьнна цӀи яккхар Ӏаламнаха من مك яхачох да из, аьннад, цунах, وهو, цунах ловш дар хӀама дӀадаккхар да, аьнна, аьннад цар. ХӀама дӀадаккхар да цунах ловш дар. ТӀаккха Дала цунца цу Макка чу а ваха а ваха, цу чу Ӏибадат деш сага, цу чу хьажол даь волаш волча сага, Дала цун къинош дӀадоахаш да из, цудухьа аьннад цунах, аьннад, Макка аьнна. Хьадисагахь сацарах тара, Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم: من حج فلم يرفث ولم يفسق خرج كيوم ولدته أمه», аьнна, аьннад-кх. Хьажол даь волаш вола саг, цо хьажол деча хана шийгара ийрча хӀама, Ӏоасал гуча а ца йоалийташ, ший кулгагара, ший меттангара зулам хургдола, халахетар хургдола ийрча хӀама, Ӏоасал гуча а ца йоалийташ, из хьажол даь волаш вола саг, дӀа нанас Ӏодаь долаш дола бер цӀена хул-кх из фитрат. Из санна къиноех цӀена а волаш, цигара Дала юхаверзаргва из, аьнна. Иштта Ӏаламнаха цудухьа Макка аьннад цунна, аьннад. ТӀаккха малейкаша Адам пайхамар, Ӏалайхи ссалам, хьакхоллалехь, эзар шу хьалха малейкашка Дала ӀодегӀийтад из, аьнна, иштта денад. ТӀаккха сахьихь долаш долча хьадисагахь сецад-кх, пайхамарга хаьттача хана, Абу Зарр ГӀифари ден цо дийцад-кх из, пайхамарга хаьттар, صلى الله عليه وسلم, эггара хьалха лаьттан тӀа ӀодегӀа маьждиг малагӀдар да аьлча, Макка дагӀаш дола Хьажий-цӀа да аьнна аьлар, тӀаккха малагӀдар да аьнна аьлча, Палестине дагӀаш дола Масжидул-Акъса да аьнна аьлар. Цу шин маьждига юкъе 40 шу ха енай аьнна аьннад, аьнна. ТӀаккха цу къамаьлах хьахов, эггара хьалха Дала укх лаьттан букъа тӀа Даьла хьехаве, Ӏибадат де, шийна гӀулакх де аьнна Дала ӀодегӀа долаш дола фусам цӀа да-кх из, тӀаккха из Макка дагӀаш дола Хьажий-цӀа. ТӀаккха مباركا وهدى للعالمين, йоах Дала. Беркате долаш, нийсвалар долаш, нийсхо а я из, йоах, Ӏаламан. ТӀаккха беркат, цунгахь дола беркат, хьажол де ваха волаш вола саг Дала беркатагахь соввоаккхаргва из, аьнна, аьннад. Ше беркате моттиг я из, Дала из моттиг беркате яьй. Беркатагахь къематди даллалца беркате хургья из. Цига хьажол де дӀаваха саг, цу чу чувена волаш вола саг а Дала беркатагахь соввоаккхаш. ТӀаккха лаьттан тӀа мел болаш болча бусалба наха цунца нийслуш, бусалба наьха къиблат йолаш, иштта цунца нийслуш, иштта из, йоах, из Хьажий-цӀа, Веза хинна волча Дала. فيه آيات بينات. Къаьгга белгалонаш я цунгахь, йоах Веза хинна волча Дала. Я цунгахь, аьлча, тамашийна белгалонаш. ТӀаккха царех я-кх белгало مقام إبراهيم. ИбрахӀим пайхамар, Ӏалайхи ссалам, цун макъам, цу КаӀбата юхе тахан вайна бӀаргаяйнай-кх из, вайна гуш я-кх из. ТӀаккха из Хьажий-цӀа ИбрахӀим пайхамаро, Ӏалайхи ссалам, доттача хана кхера Ӏобуллаш, кхера, кхера Ӏобуллаш, тӀаккха хьалакхвалаш, хьалакхвалаш, из цу КаӀбат, цу Хьажий-цӀен пенаш цо хьалаайдаьча хана, тӀаккха ший дегӀаца дӀахо из кхы а хьалакхде аьттув хиланзар цун, йоах. ХӀанз вай эрсий меттала аьлча, тахан йолаш йола техника хиннаяц цу заман чухь. ТӀаккха боккхача кхера тӀа эттар из. Из боккхача кхера тӀа эттачул тӀехьагӀа Дала из кхера муӀжизат дир, аьннад ИбрахӀим пайхамара, Ӏалайхи ссалам. Цу ИбрахӀим пайхамара цу шин кога лараш Дала цу кхера тӀа асар йисар цунна, аьннад, цун шин когах асар. Из асар тахан вайна Макка бахача наха бӀаргагуш я из. Ӏочуяха цун уж, цун когаш Ӏочудаха цу кхера чу. Пайхамара муӀжизат хиннай из, Ӏалайхиму ссалам, чӀоагӀача метте уж дӀахьокхабелча, е кулг ӀотӀадиллача, е ӀотӀаэттача, из моттиг хьакӀаьдалуш, кӀаьда моттиг хьачӀоагӀлуш, пайхамара муӀжизат хиннай из. Иштта дӀа цу Палестине ИбрахӀим пайхамар, Ӏалайхи ссалам, цун макъам йолча метте, вай пайхамар сигала воаккхача бийсан, ИбрахӀим пайхамара макъаме цигача, цун зерате вахача, цун ког тӀа нийсбенна болаш бола кхера тӀа иштта цун ког Ӏочубаха моттиг я, асар йисай из. Иштта из макъаму ИбрахӀим, из къаьгга белгало я из, йоах. ТӀаккха кхы а цунгахь йолаш йола белгало я, цу чу яь йолаш йола Ӏамал Дала йоаллагахьа, маьллагахьа совйоаккхаш хилар. ХӀана аьлча, цу чу саго даь долаш йола дика, масала, цу чу даь долаш йола ламаз, хьадисагахь сецад-кх пайхамарагара, صلى الله عليه وسلم, 100 000 даьча ламаза нийсса да аьнна, цу чу даь долаш йола парз ламаз аьнна. Дала цу чу даь долаш йола дика да из, тӀаккха ламаз санна кхы долаш йола дика да из. Саго цу чу даь долаш йола дика 100 эзаргахьа совдоаккхаш да. СагӀа далар ма ба. СагӀа далар да цу чу, моллагӀа дика хӀама, саго цу чу даь долаш йола дика хӀама Дала совдоаккхаш да. Ӏамал йоал совйоаккхаш. ТӀаккха иштта оалхазар лакхадаьнна цу тӀагӀолла дӀадодаш ца хилар аьнна тафсир Ӏаламнаха иштта хьоахаяь белгалонаш я. ومن دخله كان آمنا. Цу чу ваьнна волаш вола саг тешаме я из моттиг аьннад. ХӀана аьлча цхьаккха оагӀорахьа цунна зуламца, цунна духьалвала йиш яц. Кхыметтел Ӏаламнаха юкъе ихтилаф йолаш да из, чкъир йоаллаш вола саг вий, хьай чкъир эца аьнна, чкъира ве воагӀаш вола саг ва-кх из, могаваь волаш вола саг, имам ШафиӀий мазхӀабах, Малики мазхӀабах-м чкъир эцаргья цунгара аьнна аьннад, чкъир цунгара эца воагӀаш вола сага. Абу Хьанифата, Дала къахетам болба цунах, из моттиг готтаргья цунна аьннад. Из хьурмата духьа цу метте, цун, из моттиг готтаргья, цу чура араваьнна, е из саг цу чура араваьккха, иштта чкъир эцаргья цунгара аьнна. Иштта зуламца, саг верца, цу чу Дала тешам бенна сага тешаме моттиг я из аьнна аьннад. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. Дала наха тӀехьа парз даь, тӀадилла да хьажцӀен хьужол дар, йоах Дала, цига ваха а ва низ кхоачаш волча сага. ТӀаккха низ кхачар вайна ма харра из рузкъаца да аьнна аьннад. Вай мазхӀабах рузкъаца цигача дӀа а ваха юха цӀавала буаш болча кхачагахьа, из дӀавугаш йола транспорт а да-кх вай цунах, мах болаш из вале, тӀаккха хьужол дар важиб да цунна, из беце хьужол дар важиб дац. ХӀаьта имам Малик, Дала къахетам болба цунах, цо ший шин кога тӀехьа из дӀавахалургволаш вале, гӀаш вахар тӀехьа важиб да цунна аьнна аьннад цо, имам Малика. Цудухьа вай тахан дӀа цхьацца гӀаш Макка бахаб аьле, гу-кх вай нах, тӀаккха цу нахаца вай, Дала мукъалахь, инкарло яц. ХӀана аьлча, из гӀаш ваха а хьужол хьаде деза цо аьнна имам Малика аьннад цунна, дӀабала цунна мах беце аьнна. ТӀаккха вай Ӏибадат даьдар аьнна, вай Ӏибадат даь дацар аьнна, вай ламаз даьдар аьнна, вай хьужол даьдар аьнна, Даьла мулках, цу Даьла паччахьалкхен совдала Ӏоткхета хӀама дац. Вай ламаз даь дацар, вай хьужол даь дацар аьнна, цу Даьла паччахьалкхенах эшадала хӀама дац. Даьла вай хьадеш долча Ӏибадатага хьашт вац. Даьла адамага, жинага, малейкага вай Ӏибадатага хьашт вац. Даьла вӀаьхий ва-кх из, Ӏаламаш хьакхелла волаш вола Даьла. ТӀаккха из моттиг иштта еза я из, тӀаккха цу метте дӀаваха а ваха, из хьужол даь волаш вола саг, вай ма аллара, нанас Ӏоваьча санна, цу тайпара къинойх цӀенваь волаш мара кхы Дала из цигачара юхаверзавергвац. ТӀаккха из Дала ший хьужол къоабалдергдолча керта тӀера, хӀанз нах хьажцӀа баха аьнна ха гарга ма енай вайна. ХӀанз Дала аьннадале нах хьажцӀа баха аьнна арабовба. Керта тӀера дар фуд? Ният да-кх масса долаш долча хӀаман из, керта тӀера дар ният да, ниятагахь ихлас хилар да, цӀена ше хьадеш дола хӀама Даьла духьа хилар, из парз Ӏибадат долга кхета а деш, хьужол из Ӏибадат долга, из цхьа дӀа моллагӀа йолаш йола цхьа туристический путешествие йоацилга, шийна цхьа дунен цига вахав алийта доацаш, рияъ доацаш, иштта парз Ӏибадат шийна тӀера даккха аьнна, кхачангахь кхача цӀена болаш, тӀадувхаш дола хӀама цӀена долаш, ше дӀахьош дола цига мала, рузкъа, напагӀа да-кх из, из цӀена долаш. Саг Макка ваха аьнна, из араваьлча, из наькъа араваьлча, ший рохьилат, моллагӀа из дӀатӀакхайна, из хӀама я-кх из, тхьовра заман чухь инкал говр хиннай из, машен из яле, самолёт яле, цо ког тӀабаьккхача: «لبيك اللهم لبيك», хьо везан Даьла, хьона мутӀахьа хинна этта ва со. Тхьовра: «أيها الناس كتب عليكم الحج», ва нах, Дала укх метте, укх цӀен хьужол дар парз даьд шоана яхаш долаш долча кхайкарала жоп ле воалл со, везан Даьла, хьа кхайкарала жоп дала воалл, хьона мутӀахьа хинна этта ва со, сай дегӀ а, сай цӀий а, сай чо а, везан Даьла, хьона хьа духьа дӀадийхкад аз аьнна. Из иштта хьона, из цо ког, цо дӀатӀабаьккхача, йоах, цо ший рохьилата, цо инкал яле, машен яле, самолёт яле, кхайкарал доах цунга, йоах, «لبيك» аьнна, марша воагӀалва хьо. Цу хьужолаца даькъала хиннав хьо. Кхача цӀена ба хьа, тӀадувхаш дола хӀама цӀена да хьа, Ӏа цӀена долаш дола, Дала къоабалдаь долаш дола хьужол хилар хьа, хьужол къоабал хилар хьа, аьле, иштта моаршал хоатт цунга аьннад. Нагахьа санна бе а доацаш, хьагулдаь мала а, напагӀа бе а доацаш, катеха, цхьа да велхаваь, низагӀа даьккха, иштта хьона хиннав алийта аьнна, дӀа дехьа-сехьа таро ма йий хьа, хьан водац хьо яхаш йола цӀи шийна тӀера дӀаяккха аьнна дале, вахав алийта аьнна, цхьа бе а доацаш, цхьа бӀеха рузкъа вӀашагӀтеха-теха, из араваьлча, из цо ког дӀатӀабаьккхача, цо говра тӀа, инкала тӀа, машена тӀа, цо самолёта тӀа, «لبيك اللهم لبيك» аьнна, цо аьлча, дӀа хьужол дӀадийхкача, «لبيك» оал-кх массане, хьужол дӀадийхка ва из. Уже цо вступить даьд цо цу чу. Цунга моаршал дагӀац аьнна, Дала лорадолда вай. ТӀадувхар бӀеха да хьа, Ӏа вӀашагӀтеха болаш дола рузкъа, напагӀа бӀеха да хьа, тӀаккха кхача бӀеха ба хьа, Ӏа наькъа арабаьккха кхача бӀеха ба хьа. Дала къоабалдаь долаш дола хьужол дац хьа дар, цу хьужолаца даькъала хургвац хьо, аьле оал, йоах, цунга, Дала лорадолда вай. Цудухьа керта тӀера хьажцӀагӀа водаш волаш вола саг, из напагӀа цӀена хила деза, рузкъа цӀена хила деза, дог цӀена хила деза, уйла а, ният а цӀена хила деза, ихлас хила деза, Даьла духьа хила деза. ТӀаккха Пайхамарга хаьттад-кх, عليه الصلاة والسلام, ва Даьла Элча, эггара езагӀа йолаш йола Ӏамал малагӀа я аьнначул тӀехьагӀа, Даьлацеи Даьла Элчанца иман дилар да, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха малагӀа я эггара езагӀа йола Ӏамал аьнначул тӀехьагӀа, الجهاد في سبيل الله. Даьла никъ тӀа гӀазот дар да, аьннад Пайхамара, Даьла салам хилда цунна. ТӀаккха малагӀа я аьнначул тӀехьагӀа, الحج المبرور. ЦӀена хьож йола да-кх из. Дала къоабалдаь дӀаийца цӀена хьож йола, эггара езагӀа йолаш йола Ӏамал я из аьнна, хьажал вай хьажача, из Даьла никъ тӀа гӀазот дар мел доккха да из, цу гӀазотаца оттадаьд-кх из хьож йола дар. ТӀаккха Ӏайшата, Даьла раьза хилва цунна, Пайхамарга хаьттача хана, царна бӀаргагора царна, йоах, гӀазота моттиг укх бусалба дингахьа мел лакха я. Цо хьалаьца моттиг бӀаргагуш. ТӀаккха вайна дайнад-кх, Ӏаьла, вай цхьа еза Ӏамал хьоахайича, моллагӀа цхьа еза Ӏамал хьоахайича, из еза Ӏамал мел из еза мара ца хилара, Даьла никъ тӀа гӀазот еча сагах тара ва из, аьле, гӀазотаца нийсъю-кх из Ӏамал. Мел мара из еза ца хилара. Иштта оаха да из. ТӀаккха цу гӀазота моттиг шоаш бӀаргагуш, иштта Ӏайшата хаьттар, йоах: «Ва Даьла Элча, тхона тӀехьа кхалнаха гӀазот де аьнначул тӀехьагӀа, шоана дезагӀа дола гӀазот حج مبرور, цӀена долаш дола хьож йола да», аьннад. Кхалнаха гӀазот из цӀий Ӏодахийта, Ӏодахийтар доацаш долаш дола хьож йола да из, аьннад. Маьл цунца нийсхуш да из, аьннад. Лакха волча Дала из цӀена хьож йола хьаде Дала иман а, товфикъ лолда. Алихан, Даьла раьза хилва, баркал. Алихан, хӀанз а хьо тӀехьара ши кхоачаш хьох дерза хӀанз нах цу Даьла къахетамца хьажцӀа баха дӀаарабовлаш ба-кх, цхьа кӀира хӀама йиса яц вай мехкара, тӀаккха мел Ӏодеший, мел хьо тӀахьожий, хӀаьта дукха хӀама дицлу цу хьажцӀа водаш волча сага, юххьанца водаш волча сага, хӀаьта, тӀаккха наьха хаттар хул-кх из, хьажол дохадеш дола бахьанаш малагӀаш да хьа, уж хьоахаде вай. Даьла къахетамца, Ӏаьла, вай хӀара шера нах Макка болхача хана наькъа уж арабалехьа, Ӏаламнаха, дийшача наха руководителаш ба-кх хӀара тоабан хьалхабаьнна. Дийша-дийша, Даьла къахетамца, цар де дезаш дола хӀама, уж лорабала безаш дола хӀама, хьажол дохадеш дола хӀама, хьажол маьл эшабеш дола хӀама деррига белгалдоаккх царна. ТӀаккха цу метте дӀакхаьчачул тӀехьагӀа, цӀаькхазла дӀакердадоаккх царна, Даьла къахетамца, хӀаьта а вай маца болча наха общий а да-кх вай, царна белгалдоаккхаргда вай. Хьажол дохадеш дола хӀамаш да, царех эггара керттера дар да вай Дала лорадолда, риддат. Динах саг вохар. ТӀаккха бусалба а волаш, иман дилла а волаш, хьажол парз хинначул тӀехьагӀа, из хьажол де аьнна, е наькъа арабаьнна хьажол дӀадийхкачул тӀехьагӀа цу саго е балхацани, е дешацани цо керастал дой, Дала лорадолда вай. Бусалба дин чура аравалар да-кх из, динах юхакхетар да-кх из, риддат. Цун хьажол дохаш да, Ӏаьла. Хьажол дохаш, из да керттера дар. ШоллагӀа дар, цу хьажола керттера арканаш я цу хьажола. ДӀа ламазагахь санна, тӀаккха саго цу ламазах йолаш йола главная часть намаза, аргда-кх вай эрсий меттала, из мо хьона главные важные части хаджа я цун. ТӀаккха царех цхьа рукн, маьже цу части йитачул тӀехьагӀа ламаз дохаш санна, из хьажол дохаш да. Дохаш да. Да. Царех да ният да. ТӀаккха ният доацаш йола Ӏамал, ният шийгахь доацаш йола Ӏамал, из Дала къоабалдеш яц, из юхатеха я. «إنما الأعمال بالنيات», вай хьа мел еш йола Ӏамал белхаш ниятага хьежжа, нияташца да ма аьннадий Элчано, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха из хьажол дӀадехкара ният хила деза, дӀа хьажол дӀадехкача микъате, цу метте хьона ният ду-кх. Аз ният дар хьажол деза дӀадехкар, аз лакха волча Даьла духьа. Из ният цо дегацани, е дега чухь цо ният хинна деце хьона, цун хьажол хилац. Бакъда цу микъате из юха а вена, цо ният дой, тӀаккха хьажол хул цун, нагахьа санна цо ният ца дой, цунна важиб да фидят Ӏайилар, из устагӀа ба из. ТӀаккха иштта хьона дӀа Ӏарафате сацар. Из хьажола рукн я из. Из Ӏарафате сацар, стояние в долине Арафа, я-кх из на горе Арафа. Зуль-Хьиджат бетта ийслагӀча дийнахьа да-кх из, الوقوف بعرفة, Ӏарафате сацар. Хьажол деш мел болаш бола нах, кхал а, маӀа а, деррига адам цу дийнахьа, цу белгалъяь йолаш йолча хана чухь белгалъяьча метте доазув да-кх из ший. Да. Цу метте хилар важиб да. Цу метте нагахьа санна хьажол хинна веце, цу хана чухь из хинна веце, е денах, е бийсанах, диъ бийса дакъа цо чулаьца деце, цу шин дакъах цхьа дакъа чулаьца деце, масала, йовмун-нахьр, гӀурбан урс хьокхача метте дӀавахав-кх из цига. Из рукн цо йитар бахьан долаш хьажол дох цун, Ӏаьла. Хьажол дохаш да. Цхьанна хӀамо меттаоттадеш дац из. Из Ӏарафате сацар. ХӀана аьлча Элчано, عليه الصلاة والسلام, «الحج عرفة» аьннад. Хьажол Ӏарафат да аьнна. Эггара керттера йолаш йола цу хьажола рукн из Ӏарафате сацар да. Из цо цига сацар цо дите, хьажол дох цун, Цо ше дӀадийхка долаш долча хьужола когаметта вай мазхӀабо цо из Ӏумрат долаш, Ӏумрат хьадергда цо, тӀадоагӀача сихонца, بالفور сихонца, из декхаш шийна тӀалаьтта долаш дола парз хьужол бехказло йоацаш дита мегаргдац, из хьаде деза цо. Хьакхоачашде деза цо. Иштта хьужол дохадеш долча балхах да дӀахо йолаш йола цу хьужола кертера арканаш йитар, السعي بين الصفا والمروة, дӀа Сафа-Марва шин лоама юкъе лелар, тӀаккха хьужола цун рукнах долаш дола тӀавафул-ифада, хьужолах деш долаш дола тӀаваф да-кх из, хьажцӀен гонахьа ворхӀ го баккхар, из дите, тхьовра вай аьннача беса нийят дар дите, тӀаккха хьалкъа дите, моастацара цун хьужол дохаш да. Бакъда, уж белхаш-м цо, юха дӀа хьалхаваьннача руководитело, юха тахан цо из тӀаваф даь деце, кхоана даь, Ӏуйрийна даь деце, делкъанга даь, бийсанна даь, юха хьадарца хьаметта отташ да цунна из. Кертера дар из Ӏарафате сацар, из рукн я кертера яр. Из йитарца хьужол дохаш да. ТӀаккха иштта хьужол дохаш да аьнна хьоахадаьд жимаӀ. Из вижар гӀаттар хилар хьужол дохадеш да. ЛоӀаме волаш саго шийна ховшшехь, хьужол дӀадийхкачул тӀехьагӀа из да хьарам да, из хьарам долга ховшшехь, из вижар гӀаттар да цунна из гарга вахарца, кхалсагаца вижар гӀаттар хиларо цунна хьужол дохадеш да из. ТӀаккха кхалсаг маьре йоалаеш дале, е ше вали волаш йола кхалсаг маьре дӀаюхийташ дале, цигача метте мах бар, е викалат дӀадалар да цигача чудоагӀаш, из а хьарам да. Хьарам. Хьужол дохадеш дола хӀама да из. ТӀаккха хьужол дӀадийхка волаш вола саго уж хьужол дохадеш дола хӀамаш чӀоагӀа лораде деза цо. Хьужола микъате, хӀанз вай Зул-Хьулайфа метте цу микъате хьужол дӀадехк, из хьужол дӀа ма дийхкингехьа, хьужолах хьавоаста валлалца, цу хьужо чу лораде дезаш дола хӀамаш да уж, хоза хьажоагӀаш йола хӀама тохар. Из хьарам да цунна. Хоза хьажоагӀа хӀама тоха йиш яц цунна. ТӀаккха Ӏаламнаха хоза хьажоагӀаш йола, из дӀа, масала, крем из дале, сап дале, хоза хьажоагӀаш, цхьацца цунах ароматизатор йоахкаш яле, хоза хьажоагӀаш йола хӀама из яле. ТӀаккха дӀа цергаш йолаш йола зубной паста из, хоза хьажоагӀаш из яле, кхыметтел. Дуаш долча даа хӀама, масала, дӀа апельсин, цу тӀа йоалаш йола, мандарин, цу тӀа йоалаш йола чкъор Ӏа вӀаштӀехьаяьча тӀа цискаш тох цо. Кхыметтел цар тӀехьа зе ду аьннад Ӏаламнаха, хӀана аьлча цунах йоагӀа хоза хьаж. Из цо техача аьннад цо, кхы дӀахо йолаш йола хоза хьажоагӀа благовони оал цунах, миск дале, хоза хьажоагӀа хӀама тохар хьарам да. Иштта хьарам да керта тӀа хӀама тӀатиллар маӀача сага, тийга барзкъа тӀадувхар хьарам да. ТӀаккха чо баккхар, мӀара яккхар, хьужол дийхкача хана хьавоаста волча из хьарам да. ТӀаккха иштта хьарам да, тхьовра вай аьннача беса, вижар гӀаттар, кхалсагаца вижар гӀаттар дар, хьавоаста волча из хьарам да. Кхалсаг шийна маьре йоалаеш, маьре дӀаюхийташ ший вали вола кхалсага мах бар, из хьарам да. ТӀаккха шера хьалдар, дӀа аренца лелаш долча акхарна шера хьалдар, охотиться дар да-кх из, из хьарам да. ХӀана аьлча цу хьараме чухьа Дала кхыметтел акха а хӀама де могадаь дац цу чура. Кхыметтел цу хьараме чура буц хьаяккха, буц хоаде, гаьна тӀара, из къовро каге, га хоаде, из Дала могадаь дац, уж белхаш хьарам да цунна. Хьужол дӀадийхка волаш вола саг хьужолах хьавоаста валлалца, уж хӀамаш чӀоагӀа лораде деза цо. Даьла баркал хьона, Даьла раьза хилва, вай тӀехьара чакхдоалаш, цу ийслагӀа ди ма дий из Ӏарафат нийсхо дар. ИттлагӀча дийнахьа гӀурба ду вай, йовмун-нахьр, гӀурбан урс хьокха ди да-кх из. ХӀанз из гӀурба дар мел маьл болаш да, мел деза да из хьоахаде вайна. Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, йоах ший хьадисагахь, Ӏайшата дийца хьадис да-кх из, Даьла Элчано аьннад аьнна, صلى الله عليه وسلم, Даьла лай цу гӀурбан урс хьокхача дийнахьа, йовмун-нахьр да-кх из, Зуль-Хьиджат иттлагӀа долаш дола ди да из, йовмун-нахьр. Цу дийнахьа Даьла лай дала дукхагӀа дезаш долча хӀаманца, эггара цу дийнахьа дезагӀа долаш долча хӀаманца Далла гарга гӀоргвац из аьннад, цӀий Ӏодахийтарал аьнна. ГӀурба дарал цул дезагӀа долаш дола хӀаманца гарга гӀоргвац аьнна. Цу дийнахьа, цу гӀурбан дийнахьа эггара езагӀа йолаш йола Ӏамал, эггара Далла дукха дезаш долаш дола хӀама, из гӀурбана цунна цӀий Ӏодахийтар да. ТӀаккха из цун дозал мишта да аьлча, из гӀурбан саго ший гӀурба деш, цунна Ӏододаш дола цӀий, эггара хьалха лаьттах Ӏокхеташ бола из цӀий тӀадам, из лаьттах Ӏокхетаргбац аьннад, цун маьл эггара хьалха Далла гарга гучабаьккха мара, Далла гарга Ӏокхийтта мара, лаьттах Ӏокхетаргбац из аьнна, аьннад. Из гӀурбаш Элчано, عليه الصلاة والسلام, шоай гӀурба хоза делаш, из цӀена делаш аьннад гӀурбаш. ТӀаккха цхьаькха Ӏимран ибн Хьусайнах дийцад, Даьла раьза хилва, иштта Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام, ший йоӀага ФатӀимага аьннад аьнна: «قومي إلى أضحيتك», хьай гӀурбан урс хьокхаш йолча хӀаман тӀаий, цунна тӀаотталахь. Эггара хьалха цунах Ӏокхеташ болаш бола цӀий тӀадам хьа къиношта каффаратан ба хьона из, аьнна. ТӀаккха хаьттар шийга, йоах, ше хаьттар, йоах, Даьла Элчанга: «ХӀай Даьла Элча, хьона хьа цӀен наха да из къаьстта, е أم للمسلمين عامة, е беррига бусалба наха да из?» аьнначул тӀехьагӀа: «بل للمسلمين عامة», аьлар, йоах, Даьла Элчано. Бусалба мел волаш волча сага да из, бусалба саго цо гӀурба деча эггара хьалха цо Ӏодохийташ дола цӀий, лаьтта, из цӀий тӀадам Ӏокхетарца, Дала цунна зӀамагӀа мел долаш дола къинош цун дегӀа тӀара дӀадоахаш каффаратан да из, аьнна, иштта аьннад. ТӀаккха из гӀурба деза да из, еза Ӏамал я из цу дийнахьа, Ӏид ламаз даьчул тӀехьагӀа, Дала Къуръан чу: «فصل لربك وانحر», хьай доалахьа деш волча хьай Далла ламаз де, Ӏид ламаз, гӀурбан урс хьакхар ламаз да цига ловш дар. ТӀаккха гӀурбан урс хьакха из ламаз дарца эггара дезагӀа дар саго цу дийнахьа ший гӀурбан де аьнна кийчдаь долаш долча хӀаман цо урс хьакхар да. ЕзагӀа йолаш йола Ӏамал я из, из гӀурба хоза де деза. ХӀана аьлча, вай Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, ший беркате шин кулгашца из гӀурба дар цо хьаяь, цо вайга хьахьекха йолаш йола Ӏамал я из. Даьла раьза хилва, баркал. Баркал, Ӏалихан, укх цхьавара, иштта хаттараш, иштта хоза белгалдара, вай программа йоахар кӀезига готтийна, дӀахо цу гӀурбаца хоттаденна хӀама тӀайоагӀача программе, иншааллахӀ, белгалдергда. Даьла раьза хилва. Баркал, маьрша лайла. Хьамсара мехкахой, экрана тӀа бӀаргагуш йолча номера хаттар хьадайта, иншааллахӀ, тхо жоп тохаш да шоана. Дукха ма волча АллахӀа вай ший деза, вай ший даш волда вайна. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. إن الله وملائكته يصلون على النبي، صلوا عليه وسلموا تسليما.